Selamat malam. Selamat betemu baru dalam enggau aku dalam channel aku channel Nuing Beti eh. Nyadi aku ke lemai tu deka bekunsi enggau bala bius aku uhh enggau kitai mayuh ke di luar dia bekunsi nusi siti cherita ti ngasuh uhh Nama nya diri empu rawan tauka takut. Cerita ti kala nyadi uhh ba aku empu nya kira dua taun ti lepas udah ne. Jadi cerita tu baru ditusi aku lalu dikunsi ka aku enggau kita uhh dalam channel aku uhh YouTube ku baka lemai tu uhh ngambi ke iya ne tadi nyadi ke da kena kitai ne tadi uhh belelak ninga ke cerita lebuh kitai ke udah uhh lelak ngereja pengawa baka jam diatu lebih agi tu ne benung maya orang uhh orang ke bumai ne tadi benung musim ngetau deh tauka berengkah deka ngetau. uhh Nyadi cerita tu uhh munyi ku aku tadi nyadi dalam dua taun ke lepas. Nyadi cerita tu nyadi lebuh aku uhh maya nya uhh bemalam ba langkau kebun aku empu uhh di menua kami tunga ke Serian kitu begulai enggau indai aku maya nya uhh kami duai selalu malam dia lebuh ke bisi tai ke dikereja uhh laban dia orang tuai nya kelia ning apai kami uhh ba tanah ke endur aku uhh belangkau nya tadi lalu nyadi ke pusat pergerakan ku kiba kanan deh laban tanah uhh enggi aku ne tadi uhh bisi kulu bisi kili la reti iya dibagi orang tuai suba. Nyadi uhh nya lebuh aku tadi diau ba langkau nya nyadi nya ngemudahka pengawa aku uhh mindah kin kitu laban langkau nya betul betul baka ke ba uhh tengah menua tauka tengah tanah kami di menua nya. Nyadi pulai ngagai cerita tu tadi cerita tu nyadi lebuh uhh malam uhh laban lebuh kami duai indai aku ke uhh diau di langkau nya tadi uhh kami duai semina uhh enti api tadi ngandal ke api solar iya ke bisi dibai aku tadi selalu dibai aku lebuh aku mindah tauka bemalam uhh di kebun deh. Nyadi nya ke dikena kami duai. Nyadi malam nya lebuh kami duai ke bemalam ba langkau kebun aku nya tadi uhh langkau nya chukup likun digaga aku uhh nama nya likun tu diau la laban nya bedinding ke asbestos tebal udah nya tadi belantai ke uhh plywood tebal mega lalu. Perengka ramu nya tadi ari kayu ke kayu kering deh. Aaa nyadi nya kebuah ku madah nya tadi likun sereta nyamai endur diau. Nyadi menua nya endang selalu dipansa orang ke ulu kili orang ke aaa kerja sebelah kebun. Kerja sebelah kebun nya tadi aaa mansa nya pagi lemai ne tadi endang seruran mayuh orang. Nyadi udah nyu nyuka ngalih ka malam dalam pukul lapan tauka pukul semilan baka nya tadi orang majak kurang mansa nya laban aaa jalai nya tadi bisi digaga ke aaa nama nya orang palang deh. Nadai orang ke ngena kerita ne ulih tama kin semina sida ke ngena motosikal ne tadi ulih selit lah ari tisi enggau kitai ke bejalai kaki. Nyadi kerita enda ulih laban dalam kawasan menua nya tadi aaa nya semua nya ladang sawit deh. Ladang sawit aaa orang kampung menua nya aaa iya ke aaa bekerjasama enggau SAKRA deh aaa ke dalam kin. Lalu kelimpah ari nya mega bisi mega orang ke bebeli ke tanah orang ke ari menua bukai ti bisi beli ke tanah dalam kawasan jalai nya ujung kin aaa bisi ngaga kebun bisi ngaga aaa nama nya betanam ke utai betanam ke sawit diri empu di dalam din. Aaa nyadi sida iya lebuh malam ti sema bisi diau da menua nya sida iya nadai aaa bejalai aaa mansut kediri. Lebuh dah malam tu laban gate nyadi tutup. Nyadi pulai ngagai cerita ke ka ditusi ku tu tadi nyadi cerita tu iya ke nyelai lalu ngasuh bulu nyeregu tu aaa endang sigi nyadi ba ku empu. Munyi ku aku tadi lebuh malam kami dua indai aku ti bemalam ba langkau nya deh. Nyadi udah kami dua indai aku ne tadi makai lemai ngintu diri empu aaa nama nya baka ke lemai nya aaa makai ne tadi aaa baka kitai kelia laban ti tanah tu tadi rindu agi makai utai ke endang sigi baka sida taun babas. Nya ke nyamai agi dempa. Nyadi lebuh ke makai utai baka nya nyadi tepulai meh pengingat aaa ngingat ka pengidup diri mula aaa ngidup diri begulai enggau sida apai indai kelia lebuh ke agi mit deh. Nyadi malam nya tadi udah tembu kami duai makai aaa indai tu tadi lalu ngadu ke perengka utai ke dikena kami duai ke udah tembu makai nya tadi aku lalu aaa duduk enda lama tadi ngirup kopi malam nya iya pun baka nya ga. Udah nya dalam aku ti benung ngirup ngirup aaa benung ngirup kopi tadi sepi aku tak asai ke perut diri tak pedis. Pedis ukai pedis nama pedis ka bira enda patut ku aku. Utai tu asi te bedau benung bejalai dalam tanya deh udah tu nyu udah ka bira engka nya orang ke lama nya deh tuju sida ke datai baru nya bekini. Pia ku aku tadi nganu indai aku nyadi lalu nurun aku ke tanah. Nurun aku ke tanah ne tadi aaa munyi ku utai ka nunda pelin kelia. Bisi ga endur kami duai ne tadi ne endang bisi jamban khas ne tadi aaa digaga aaa tang aku ne tadi aaa laban nya kati kini malam nya ati nya rindu ka. Bira da babas ulah. Nyadi nurun aku tu tadi nyau aku tu ngejang ke langkau enda tentu jauh ga lepa menua nya kebun nya tadi agi kebun getah nya tadi agi bisi repa repa mimit dipansa jalai. Kira ke bisi dalam tiga depa ari jalai ke nya tadi aku lalu. Aaa meremi kediri dia. Merumi kediri dia tadi. Nyadi benung ku ke bejagang tadi uhh merumi kediri bejagang bira tadi. Perut ga pedis pi aku meh nya. Angkat di aku tu tadi ninga regup kasut orang datai ari mua ulu jalai nya. Regup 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 orang tadi. Sapa orang nya ku aku. Aku tu kai irau nama. Laban irau kediri tadi enggai ke dipeda orang laban bira tadi enda jauh ari jalai dipansa iya. Udah nya tadi oh salah tu ku aku nginsit mimit aku. Ni ulih jauh nuan benung bira baka nya deh. Udah nya nginsit mimit aku tadi lama agi semak agi geregup kasut orang nya lama semak agi nyu asai ke bisi sedepa ari endur aku ke bira aku tu tadi laban ke uhh nama nya enda belampu dah laban malam nya bisi ka terang bulan mimit. Jadi. Enti aku enti dipeda enda ga orang nya nyau majak semak. Nama agi iya tu ku aku. Ku aku enti mut mut kediri udah lah aku tu bira iya tu nyau majak nyemak aku ditu endang te semak amat regup kasut kasut but inya tadi lama agi semak agi lama agi semak agi. Nyu datai bendur tisi aku ke bira nya tadi. Uhh ngai nyadi tu ku aku uhh regup kasut bisi tang orang nya nadai da peda. Enda patut enti mensia tentu iya da peda ku aku. Tanda liat meh ku tadi burit tadi nemu ga ka ngemadu kediri nya uhh nama nya engka nya laban ati ke bisi ka gegeli mimit takut munyi ku utai. Jadi burit tu tadi nyunggai bira agi nama berumban tudah pangan tu tadi nama nya nyengkilu diri empu baka style orang menya. Udah nya tadi aku lalu bisi ati ringat sepi diri nya semina ke enda di indik iya reti nya iya regup regup dia tubuh nadai da peda tu alam ati kudin tu kai mensia tu sigi antu tu ati kudin tangkap aku tadi lalu kechit ngagai jalai nya laban jalai nya tadi bisi. Batu sebelah tisi jalai nya. Aku nyu ringat nyu nadai berasai takut agi. Dinga aku iya agi regu-regu. Tejengkau aku batu dia. Kia tunga iya meregup kia ga tikau aku. Kia tunga meregup kia tikau aku ne tadi. Udah nya lama-lama ne tadi nyu nadai agi iya. Nadai bebunyi agi. Aku ne tadi lalu bejaku nuan ku aku. Nama mih nuan beduan aku ku aku uhh enti nuan tadi meh bisi tai padah nama mih nuan enda ngayan kediri enti nuan ukai mensia nuan badu beduan aku ku aku nama nuan enggai le ukai batu tu aja danjung ku lagi ku aku. Udah nya aku lalu mulai kediri ngagai langkau. Nyadi bedau aku bedau nusi cherita en tadi ngagai indai aku lalu di simpan aku ke nya nyau enggai ke orang tuai en tadi takut geli nyu pagi siti nyu udah tawas hari pagi siti nya lebuh ku menduai ke uhh ngirup pagi tadi baru aku nyerita. Nyadi. Malam nya benung kami duai enti nyu beratur kan iduk kediri ne tadi. Dinga kami duai mayuh ga orang mansa nengah jalai nya sida ke ngena motosikal mansang ke ulu kin tunga ke penatai iya ne tadi iya ke datai nya. Enda lama mansa enda lama mansa ga orang nya mayuh ga orang pulai kin ku aku. Pulai ke kebun ke ulu kin uhh nama nya tadi nadai meh nadai nemu cherita utai ke nyadi malam nya enda dipelaba kami duai nya endang sigi orang uhh mulai kediri sida ke ngena motosikal ne tadi kadang kadang ka laun sida mulai kediri pulai uhh ke kebun diri empu. Orang ke ngena kerita endang nadai jalai ulih tama kia. Udah nya lama lama enti nyu nyu hari siti baru kami duai tu tadi ninga rita bisi da kaban belayan kami tadi iya ke diau uhh enda jauh ari nya endang sigi diau mendam ba endur nya bisi nadai tundah uhh bisi dah uhh ngejang ke dunya munyi ku jaku orang ke tuai. Nyadi nya baru aku tadi berunding uhh munyi ku cerita orang tuai kelia. Utai ke beduan aku malam nya lebuh ku bira nya tadi orang ke mati nya ku orang tuai kelia tadi lebuh iya uhh iya nadai ne tadi iya ne tadi uhh ngumpul bekau kaki diri pia ku cerita orang orang ke tuai. Engka nya amat ga kini roh ne tadi uhh nya ke didinga aku malam nya tadi. Nyadi tundah nya. Ukai iya tadi uhh ka ngachau tauka ka enda manah tuju deh uhh cuma tundah ne tadi enda nemu uhh bejaku uhh roh ne tadi iya ne tadi ngayan kediri enggau tanda ke bansa nya. Nya meh cerita uhh cerita ti ngasuh ati uhh takut. Iya ke kala dasai ka aku maya aku bemalam uhh ba langkau kebun di menua kami tunga ke Serian kitu. Nyadi terima kasih semua bala viewers aku uhh lebih agi uhh kitai uhh Dayak, kitai Dayak Iban uhh nyadi cerita tu asai ke tebal agi dikunsi. Uhh enggau bansa kitai deh. Au nyadi tu meh cerita ke nyelai ke kala nyadi dasai ka aku deh. Uhh ok nyadi enggau tu aku meri uhh terima kasih ka bala viewers aku uhh bala kitai ti di luar din yak bisi mending ka uhh. Cerita ke ditusi aku dalam channel aku, channel ti baka ke malam tu. Ok naka tu dulu uhh arap ke kitai ne tadi uhh ulih betemu baru lalu ulih bekunsi ke cerita ti uhh nyelai uhh ba hari ti bukai ba jam ti bukai lalu ngarap ke semua kitai uhh. Lantang dalam semua pengawa, pengawa kitai diberakati Tuhan. Ok guys, nya aja ila betemu baru enggau aku dalam channel aku tu enggau cerita uhh nyelai ke bukai ke ulih kunsi ku enggau kita. Bye.